Ma Panɔm Lam Puɔc. Ɛn bi wä gaak kɛ nɛy ti cia dun ya ŋäc kä nɛy ti ca da ŋäc bä ɛŋu? Bi wä pen ɛ ɣöö ci raan comment kiɛ ci raan video cɛ share bi wä gaak kɛ jɛ. Ɛ nɛy ti gaak kɛ kɛn kɛn diaal kɛ ɣöö yi gaak kɛ nɛy ti ŋuan kɛ jɛn ni cɛ lar. Ɛnɛ kä ca da ya ŋäc ciɛ nɛy ti ca mel jiɛ, ciɛ nɛy ti ruac kɔ, ciɛ nɛy ti ruac kɔ kä social media bä cak ruac bä. Ɛn ruac ɛ nämɛ cikɛ wä comment ɛn jɛn ni thuɔ. Nämɛ kuaŋ lɔ pär kɛ mi yaŋ go̱o̱r kä raan bä kulɛ jɛ niw mä ka̱y loc bä. Dɛ kän ca loc mä ka̱y view kɛ ɣöö duɔl a ci bä ɛ niw ram mi kɛr mi ruac. Ɛnɛ te nyam mi wi̱i̱ pär ɛ kueth ni nɛ bä jiɛ yɛn ɛ cɔwdu. Nyam mi ti nɛ cɔwdɛ ca kuɛn. Ɛnɛ wi̱i̱ jɔ bä jiɛ yɛn ɛ cɔwdu kä nyam mi ca yɛ ŋäc ca kɛŋ mi nen live. Ɛnɛ wi̱i̱ moc ŋä mäni run mäni ɣöö ci moc run nan dhieec ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ la ɔ bienä. Kɛ nyam mi dɔ̱ŋ mi wi̱i̱ kueth bä kɛ ɣöö ci share jɛ lɔrä video. Kä ma bi ɛ ŋän ruacɛ kɛ nuɔɔri diaal kɛ nuɔɔr kä ŋuan. Ɛnɛ ruacɛ kɛ nuɔɔri kä ŋuan. Mi bi wä pen ram mi mɔ my friend mi bia gaak kä ma bi ŋuan nɛy ti bia gaak kä ma ji̱n ma innocent ma bini bi rɔ bi lɔc pal piny ŋa̱ckɛ jɛ ma mi jiɛ ya ciötdu ŋa̱r ŋa̱r kä bi rɔ du pal piny ba bɛ ŋa̱c ɣöö ram mi ca cäni jɛ kä. Kä ji̱n bi ba yu ŋa̱c ma ba la live ba wä gar gar mɛn ca cäni jɛ kä ɛ innocent ci bi jiɛ nu bi ran wä gɔ̱a̱r message privately bi na wä go̱o̱r bi gaak kɛ kɛ. Ɛn nɔnɔ cɛ gɔaa jiɛ. Ɛnɛ kä ɛn jɛ nu ma believe cɛ mɛ cɛ la̱r ji̱. Ci jiök ma ɛ ŋän ɛ ŋä go̱o̱rɛ receipt ni mi wee kään thilɛ receipt kä bä kɔn bɛ nyuɔ̱th cat ɛ ya ruac kɔn raan. Ɛnɛ kɛ ɣöö mëë ci jɛ kä ID nanɛ. Mëë ci nɛnɛ ci ŋä jiök thil ram mi cɔal ɛn ciötdɛ ma gat a kuɛl thil ram ti cɔal ɛn ciötdɛ dee kul ŋa̱cdi kä ji̱n mëë dee yu jiɛɛn dee yu nap thiec gat ɛ ŋam tɛ ŋu ŋu ŋam mi ŋa̱cnɛ mi ci wu kään ci thil dee wä luny ɛ dee jiök ma ɛ. Kɛ dɔ̱ŋ ca ji̱n ID nyɔk mi nyuuth jɛ ŋun. Bä ku bä guiy. Ɛn jɛ nɔ kä yu gaak ni immediately i̱ wee yi̱ kä kɛ dɔ̱ŋ lät ji̱n ID dee kul ŋa̱c di tet kɛ ɣöö gaak i̱ duɔ̱ɔ̱r mi ken naan wä thiec. Kä bi lɛ jiɛɛn ma dee raan wä go̱o̱r dee wä gaak rɛy ta̱nɛ ŋu ŋu ŋa mi yi ciötdɛ ku kään kä gua̱n. Kɛ dɔ̱ŋ dee ŋa̱c dee ŋa̱c mi yi kään dee wä luny ŋa. Ɛn jɛ ni okay kä ma ca i̱ bi nyuɔ̱th detail in di kɔ̱ŋ. Ɛn jɛn ko scammers ca use ni their real name. Ko te nɛy ti kaf di thi̱n. Kä mɛ yieen jɛn ciöt Panɔmɛ. Mɛ ɛn ciöt ɛn yieen jɛn Panɔmɛ. Kä wa ciöt ɛ scammers. Ɛ lat mɔ risk ca use ni ciöt yɛn pa̱ny. Ɛnɛ use ran ni ciöt mi ŋäcɛ ca bi käm ni jɛ kɛ mi thilɛ. Bi rɔ ca ID, bi rɔ ca ciöt. Ɛn tɔ diaal ɔ tekɛ thi̱n. Ɛnɔ. Kä ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ la̱t mi jiɛ. Bi raan guic ɣaar kä raan ɛŋu mi jä ram mi yiëë cɛ ŋäc jɛ yio̱w. Ɛ raan ɛ nuäär. Ɛnɛ kä la kɔk nɛy kä ŋɔak kä kiɛ nyi̱i̱n. Kä ba ja̱ bi cop nä Juba bi nɛy kɛ kɔk kä Nairobi bi nɛy ŋɔak kɔk kä Kampala ba ja̱ nä Juba. Kä tɔ̱tɔ̱ ɛ Ugandese ɛ Kenyans ti kɛr mɛ jiɛ. Mɛ cɛ yu bi jiɛ nuäär mi lä nä advertisement dɛ kɔk ŋɔak. Ɛnɛ ko first ca iŋɛ nuäär mɛ cɛ ku yu ruac ci cu yu jiɛ nuäär yu ku ruac ɛnɛ mɔ ni nuäär. Okay. Cu yu jiɛ nyin kɛ la kuɛ kɛ advertise nɛ 2022 kä pay wäl kɛl ɛn jɛ la nɛɛni kɛ. 2022 ko cɔlɛ Christmas giveaway ko tɛ company mi yɛ thia̱a̱ bi na wä yop yi̱dɛ mɔ ba kua ŋɔani ba yoth piny kɛn. Cu yu nɛnɛ jɛn ya kua ŋɔani kɛn ya kä yoth piny ko wä na yi̱dɛ. Ɛnɛ cu yu moc mäni ki̱dɛ mi thuɔ̱ɔ̱jɛ. Pay wäl kɛli, pay wäl rɛwni kä 2022. Ɛnɛ jɛ mɛn bä yu bä ruac kɛ jɛ nɛ 2023 kä pay kɛl kä cäŋ kä dhieec. Jɛn ɛ cuɔ yu bä gɔ̱a̱r message kɛ jɛ. Ɛnɔ cɛ ci wä na wɛɛk kä thuɔ̱k kä wukidɛ ya lat ɛmɔ. Ɛ bi yomɛ ca kamna bi thuɔ̱k ni̱n te ya kamna. Jɛn ɛ cuɔ yu ruac ɛ jɛ. Mëë cuɔ yu bä jiɛ nuɔ̱ɔ̱r ka yɛl yɛ jur thiecni lɔ̱ŋ ŋänä nuɔ̱ɔ̱r mi lät na business dɛ. Thil mi di̱t mi cuɔ yu guiy thi̱n kɛ ka yɛl guiy ɣöö dɛ la scammer. Cuɔ yu ŋa̱cnɛ nuɔ̱ɔ̱r mi lät na business dɛ. Kä ji̱ mɔn ɛn ɛ kualɛ lät na video dhatu. Ko cä kɔc post den sura nanɛ cä na thiec arɛy. Ɛŋa mi ŋäc gar mi gar mɛnä sura dɛ cuɔ post nɛ 2023. Ɛŋu cɛ ku thunɛ yɛ te pär ran dhiec nɔ cuɔ yu bä post cuɔ yu bä thiec. Mi te ram ŋäc jɛ mɛ gar mɛ kɛ ya ŋäc. Ko nɛ go̱o̱r ca go̱o̱r dee bi lat kä media. Ka ruac media ni tuuk bä. Ruac media ɛlɔ̱ŋ ba ɛ bä tuuk bä ruac kɛ politics South Sudan. Ɛ pay ŋuan mëë ca kua̱r kɔn yɛn. Pay ŋuan ɛ run mɛ 2025. Ɛn jɛn ba bi tuuk jɛ. Jɛn mëë ca kua̱r kɔn yɛn kala cu lɔ jɛ yu jiɛ wä kä bi na biɛt bi mäni nɛy. Jɛn cu ruac yu tuuk. Ɛn ɛ mëë kua̱c poth ɛ ka̱n ruac kä media kä nɛ ca go̱o̱r dee ni lat kä media bi mä ci jɔɔy ni. Mä ca ku cäänä ji̱ kä dee jɔɔy ni nɛ dee rɔ lat. Kä ciɛ biɛt na thiec ni kä cɛ ŋu lɛl. Ka yu go̱o̱rä dee yu lar mëë ba yu bä poth ni jɛ nyɔ. Ɛn jɛ nɔ ram mi ci kɔc go̱o̱r kɛ jɔɔy. Ɛnɛ ɛn jɛ ni kual bä use ni example ko mi lueek ina ma ca ni bɛ jɔɔy wä ci ruac ni ɣän baaŋ. Ɛn jɛ ni kual yu bä nyuuth wuni ci ruac ni ɣän baaŋ cɛ tuɔɔk kä ŋään nɛnɛ. Kä tɛɛkɛ nyam ɛ kual lar yɛ nyɛ jɛ ŋä yuɔk kul wuur ya wä ya mɛr kɛ scholarship. Cu kul wuur ba luny ca wä yɛn ŋua̱ ca wä yɛn thi̱n. Cu kul wuur ba luny. Ɛnɛ cu na kul jiö duɔl jiö banɛ nyam ɛ luny. Ɛnɔ ɛn jɛn ɣöö di kä tuɔɔk kä yakɛ ŋäc ɛnɛ kɔn ɛn jɛn ɛ kuaŋ lɛ luäŋ kɛ scammer ɛn jɛn ɣöö ca yɛ ŋäc kɛ ɣöö ca yɛ ŋäc ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r mëë ŋä dɛŋ lär mi jiɛ. Ɛnɔ kɛ ɣöö ci te ni wi̱c an thi̱n a Nuɔ̱ɔ̱r kɛ cɛ nuŋ rɛn gɔw. Ci Nuɔ̱ɔ̱r ti te di ti kɛ ɣöö ben tuɔɔk bɛ kɛ jiɛ diaal. Ci Nuɔ̱ɔ̱r te te di cam kɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r ni gui̱c ɛnɛ lät ji̱ mi jiɛ. Ɛn jɛn ɛ cuɔ yu nɛn kɛ ɛn kɛn tuɔɔk kä ka̱kä ni ŋa̱c ɛnɛ kɔn ɛn jɛn ɛ kualɛ bi lär nä video nanɛ. Ɛnɛ kä ni̱n mëë cä ni̱n ti naŋ thi mɛ biɛt dee tilɛ. Ɛn jɛn ɔ cä go̱r ɣöö nɛ bä receipt kɔ jieen jɛ mëë cä kul jiök gat ɛ receipt mä cɛ jɔɔc. Kä bä bɛ nyuɔ̱th i̱ ID kɔ mëë yiŋ jiök ID ca ŋän kä bä bɛ nyuɔ̱th i̱ ma ID mä ca ŋän kɛ yi̱ ca ŋän mä jakä jɛ ŋä kä mäni ca dee ca kɛ ruac kɔn raan. Ko̱r ɛ raan lat i̱ ko̱r yɛ ŋä jɛ WhatsApp in kuoth ni ɣöö tɛk lua̱ŋ ca dee dhɔŋ ruac kä Messenger. Ɛnɛ mä ka̱k ruac Messenger bä thimɛ dee nyuɔth. Ɛn jɛn ɔ yak ɔ kɔc ruac kä Messenger. Baŋ jiök WhatsApp company dämɛn ko ɛ yiëë ram kɛl ɛ cual jɛ ɛ company ɛn jɛn ɛ kuan a lɛ luee ɣöö tɛ te ya rial kɛ cual ɛ company ni ba na yu scam. Kä ba na yu bɛ yu te la̱t ba kueŋ thi̱n di ŋa̱c kɛ na mi kuën bɛ te Nuäär ŋua̱ bɛ te Ja̱ŋ ŋua̱ bɛ te ɛ yiëë do̱r. Ba na kulɛ cam ɛn cam ɛn jɛn ɛ kualɛ bä luee ni na kɛ video. Ɛn jɛn cä kulɛ naŋ ni wä ki̱th ɛmɛ bäärɛ ɛn jɛn ɔ cä wee bä receipt dhɔŋ ɛ jek. Mi yi̱ receipt jek, okay, bä kɔn bä nyuɔ̱th tin ca lar kɔn raan. Ɛnɛ ko cä muɔ̱cnɛ jɔn yomɛ, yom thibit, cä wee bä bä ruac. Kuɛ jɔɔc receipt cɛ ku jɔɔc, mɛ bä bä nyuɔ̱th. Ma ti caŋ ŋän ba lɔ lar ŋän Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ti cak ji̱n ciɛ dee nyuɔ̱th, kɛ ci tɔ̱ dee nyuɔ̱th tɔ̱ evidence ni. Ɛnɛ. Mi ci kɛ evidence. Kä dee lar ŋä. Ko caŋ jiö jeni yio̱w kä bɛŋ mɛn nɛ. Kä ciö ran nɛn ca lar. Samuel bi tɔ̱a̱ŋ diw nhial. Jeni kɛ thi̱n kä bɛŋ mɛn nɛ. So, ɛn jɛ nɔ. Mi kuayu ga ko cɛ jiö garɛ. Surɛ du, kua trace. Ca wä trace, ca na naŋ ni gua bɛŋ. Kon te ya, ɛn ciö ya ja, ɛ thuɔ. Mani rɛgɛ mɛ ca ja nɛ, ɛn thɔ rɔ dial kɛ detail ni, ma yok kä wä jiɛ. Gua ca yok kulo kam raar thi̱n ko ci na wä. Ca wä jiɛ, okay, jɛ mɛn, ɛ yio̱w mɛn nɛ ya bä käm ni yio̱w raar. Jɛ mɛn ram mi ci yio̱w, ca yio̱w jakä ciötdɛ, kɛ ci yio̱w bi withdraw. Ɛnɛ, ca rɛgɛm, ca jiɛ. Cuɔ trace, cuɔ yu trace, cuɔ na yu nyuɔth surɛ, ca wä raar nɛn. Ɛnɛ, ɛn jɛ nɔ. Cɛ yu ji̱ yu jiök gat, mi cak ni ji̱ kä ma. Okay, kä bi raan lɛ wä go̱o̱r, ram ɛ ci cu mɛ ca sur wä ji̱ kɛ jɛ mɛ, ɛ ŋa. Ɛnɛ, ɛn jɛ ni yu jiök mi wa cä ni kä ma dee bi raan, dee bi lar, kä dee yu ŋa̱c ina, wä cak ni ji̱ kä. Ciɛ mɛ cup mɛ dee ruac mɛ di̱t ɛ cup kɛ dee na ga. Ŋa̱c kɛ jɛ jiɛ, lakin wa bɛ ji̱ thimɛ yi lar. Ma ɛn jɛ ni dee lar. Ci dee wä ga̱a̱n ji̱ ni na. Ɛnɛ, ci dee ga̱a̱ kɛ ram mi ci ŋäc, nɛy te ya dee ŋäc wi̱i̱ ga̱a̱ kɛ kɛ. Ɛn jɛ nɔ. Kä mä ɛn ti̱ti̱ mi wa kɛ nyuɔ̱th ko ka jɛ receipt ko mɛ yomɛ mɛ cä wee wa bɛŋ ca wä pen ɛ gaŋ kɔ customer da. Ka ri gaŋ ɛ customer ŋän tɛk kɛ yio̱w ri kɔ ja. Ko ciɛ ŋän ni yi wä exact ko yɛ nuan kɛ gua̱n te bɛŋ thin. Ci ran lɛ ja ca pen. Ɛ ma gaŋ kɔ customer da. Ɛŋu mi go̱o̱rɛ ya jiök gat te yio̱w ri a kɔ ja ca lo̱. Jɛn ci na yu jiɛn ci na wä kä CID ni ca nɔ de warɛgak ni ca wä jiök gat tɛk mi go̱o̱r ba gulɛ bɛŋ kä pen ŋä kɔ. Kala ci yu tɛ warɛgak ni kua yu tɛm ci process yu naŋ. Kaŋä luɔc thok nä pan ɛ kɛn. Kä mɛ ye yu kua, mɛ ye wee, okay, kuaŋä luɔc thok, kua yaŋ luɔc thok. Ɛ mɛ bä bɛ nyuɔth, bä kɔn bɛ nyuɔth record ni. Kɛ ɣöö nɛ dualɛ mɛ lo̱ bä pɛl kɛ ɣöö ba bɛŋ bɛ nyuɔth, ba cu ran bɛ nyuɔth. Ma ŋänä kɛ dɔ̱ŋ mi wa dee na wä kä bɛŋ dee detail dee wä cuth. Ɛn te yu kän, bä kɛ lar kua kä wä cuth ɛn detail kä bɛŋ ya kɛ cuth. Ɛn nɔ cɛ ku thuun te detail mi cɛ mi bä nyuɔth. Ɣöö jɛ mɛn, jɛ mɛn, jɛ mɛn. Mä te ya dee nyuɔth tɔ evidence ni. Kä bia lar ŋä. Ɛnɛ. Ɛ kä ku jiɛn kua detail wä cuth kä bɛŋ ya ku cuth. Ci bi lɛ go̱o̱r ŋä nɔnɔ. Kä wa ai wi̱i̱ CID ni wa detail wä jiɛ kɛn ci lat ɛ ya lar. Bikɛ jiɛn ba bɛŋ wä go̱o̱r. Mi wa detail wä jiɛ ka cuth. Kä ba receipt ba wä nyuɔth kɛn. Ba wä nyuɔth wä ca yio̱w jakä yio̱w mɛnɛ. Kä yio̱w da̱a̱n di. Ɛn jɛ nɔ, ɛn jɛ ni ciɛ yu naŋ ni wä ki̱dɛ. So, ciɛ yu go̱o̱r mɛ kɛ jɔɔyɛ, kaŋ luɔc, kaŋ ni luɔc thok ɛ jiɛ CID ni. Kala ma bä kɔn nyuɔth evidence kɔŋ ti. Ɛnɛ. Kueth ŋä bä go̱o̱r yio̱w kɛ ciötdu. Ma nɔ dee go̱o̱r yio̱w kɛ ciötdu mɔ kuecɛ jɛ. Kä advertisement di la lar ka raan ya mil thiee kɛ duɔɔr. Mɔ ni information di kɔn diaal. Cä ni nɛ studio dee mi nɛɛni mɛ. Thin nɛ di kuaŋ, thin nɛ di kuaŋ fan kɛn. Nɛ ji̱ ni nɛ thiɛlɛ. Kä mɔ ni advertisement di kɔn la lar. Ɛn nɛ di luaak kɛ naŋ kɛn lɔrä. Nɛ mɛ yaŋ jiök raan wurɛ luäŋ tɛ däm raan diɛn mɛ ci bath tɛ ŋu mi lɛr lär kiɛn ti tɔ. Ti go̱o̱r kɛ. Kä bä bɛ lar. Ɛnɛ, mäni gat ɛ wuɔrɛ mɛ ŋäni dee lät kä contribution. Ɛnɛ, ɛn jɛ nɔ ci yɛ te lat rɔ rɔɔdɛ, kä ca raan la thiee ɛ go̱o̱r mɛ bä jɛ. Thi ram mi dee yɛt dɛ kath nhial mɛ yio̱k ɛ kɔc cam nɛ. Thilɛ jɛ. Kualɛ lo̱o̱n lät kɛ ɛn jɛ nɔ mi lat rɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɛ kɛ jɛ. Ɛn jɛ dee yio̱k kulɛ jiɛ thi̱n min tɛ nɛy dee go̱o̱r ŋä dee ni ŋu kɛ muɔc ŋä position dee di̱t. Kä yɛn jɛ diɛɛr rɛ nɔ, lat kä nu, kä unity nuɔ̱ɔ̱ri bäth. Ɛn jɛ my interest now. Kɛ ŋa̱c jɛ mi wi̱i̱ ɣɔw dan i̱ gɔaa. Bɛ kän thim mi jiäk bɛ tem bä jiäk mi ɣɔw dan i̱ gɔaa kiɛ yio̱w dee cam kɛ duɔ̱p mi jiäk kam lɛr kä li̱w nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛnɛ cɛ dee gɔaa mi tɛm mi la̱r kɛ jɛ la̱r nuɔ̱ɔ̱ri ɛ thim mi thiee rɛn. Caŋ i̱ ca ko̱o̱k. Caŋ i̱ ca ko̱o̱k bä kulɛ ruac kɛ nuɔ̱ɔ̱ri caŋ i̱ kɔk. Mi tɛm ram mi lär ŋä tɛth lɔaacdɛ lat ni gua̱a̱dɛ go̱lä ken ŋän ken raan ŋän lat tɛth lɔaac bä kɛ nuŋ yio̱o̱ni bä thilɛ. Mi dee kul wee caŋ i̱ caŋ i̱ appreciate ran cieŋ mɔ yio̱w thilɛ jɛ. Guiyɛ. Mi ca monetize jiök go̱o̱r yio̱w like kɛ followers kɛ ŋuni. Kä ka jäny ruac kä media ni nɛn yaŋ follow ni jäl ŋän päth ti tɔɔt. Ruac kä media tuɔɔk jɛ mëë a kua̱r kɔn yɛn. Ɛn jɛn bä wä tuɔɔk kä kul guiyɛ te followers nan di my page. Nɛ wä ki̱n mi tɔt ka tekɛ ruɔ̱n jolä ni päth. Ɛn jɛn ɣöö di we are saving lives. Ɛnɛ mi lät nɛ lär kɛ jɛ kä community ca yɛ lär rɔɔdɛ. Jɛ mɛn monetization. Tɛ yio̱w ti jɛ ɣän ɔ cieŋ ni ji̱ni. Cieŋ ni ji̱ni. Raan ɛ jɛ nä ɛn surɛ mä ca jɛ ni ŋä raan ni ca ŋä jɛ wä kueth ni jɛ. Mi dee kueth ni panɔm lam ram mi thil kɔ mä ca mɛr mɔ kueth jɛ. Bä kɔn kul naŋ kä ɣöö mä ci kɔc post yɛ kɔc post kɛ ka̱y mɛn post. Wanɛ kä Facebook dä. Ɛnɛ naŋ kɔn thi̱n. Ɛnɛ profile lä. Cieŋ nɔ a ciötdä mɔn detail kä diaal thi̱n. Wanɛ wä kä photo ni. Ɛn a ŋän nɔ thil ram mi dɔ̱ŋ. Bi ben wan mɛ ŋän nɔ. Kuanɛ wä kuanɛ jɛ go̱o̱r ɛn thur ran mɛ cä kɔc post mɛ ca jɛ ni ŋä dee luäŋ kɛ cak kɛ AI kiɛ kɛ mɛ cä kɔc post. Ɛnɛ kä thieen la kualɛ thieen a kä raan ŋu kä rɔ lat mɛ da banɛ ben wänɛ. Ŋa̱a̱n ɛ jɛn ɛ pay di̱i̱n ɛn te di pay bä kɛl kä cäŋ 22 kä 2023. Nɛy ti ci comment ca bi nyuuth kɛ ɣöö cɛ gaak kɛ na. Jɛn te nɛy te yɛ kueth te yɛ gaak kɛ kɛ ɣöö yi comment kɛ ɣöö ya video ni ca wä share. Ŋäni mɔn jɛn ɔ. Ŋän ŋän nɔ. Ka lɔŋ kua kɔ naŋ Messenger kä mëë ca lar kɔn raan leŋu. Nɛ mɔ Messenger däni. Banɛ guil ma mɔ jɛn ŋän nɔ sura mɛ kuay post 56 minutes ago. Kuanɛ guil ŋa jɛn ma ca ŋän ma dee luäŋ ca kɛ ya dee luäŋ ca guɛy ni bä. Banɛ wä yom ŋa di ni tuɔk ba ruacdɛ päl kɛ jɛ ran. Ɛn curɛ ba bɛ jiɛn ɛmɛ ya gɛr bɛ ŋän ŋiɛc jɛ kɛ cur kɛ diɛɛr mɛ cay dee jɛ bɛ kuay lɛ ŋiɛc kɛ ɣöö ya gɔrɔ yu. Garɛ, you are happily. Ɛn jɛn last message kual ŋi̱i̱c jɛ nɔ. Ɛnɛ ɛn jɛn a kɛ ruacdɛ pay diɔ̱ɔ̱nɛ kä cäŋ kä 14, 2023. Ɛnɛ banɛ jɛ ku click. Banɛ jɛ gul. Tɛmɛn cɛ gɔr garɛ, you are happily enjoying my money there. Cä gɔ cä yɔr kɛ cɛ lo cä yɔr kɛ cä nɛnɛ gɔr kɛ wani cä kul ci telephone ci kap nhial. Ɛnɛ cä kul gɔr garɛ just lani jɛ wo ɛ ji̱n scammer. Ɛnɛ cɛ ben message jɛ kul lar ɛ jɛ ci lɔ jɛ dee mel jiɛ wo ni ji̱n nuɔr ni cam yio̱k mɔ. Ɛ message dee nɔ ban kuwä kä fake information ni kɛ ti a kul jɛ ŋä. Cɛ ben tuk ruacda tuɔk jɛ. Kɛ pay 1 cäŋ kä jiɛ, pay 1 cäŋ kä 5 kä 2023. Ɛn ɛ jɛn la nɛɛnɛ kɛ kuɛ kɛ posted kɛ kuɛ ŋɔa la kuɛ advertise nɛ 2022. Ɛn ɛ 2022 pay 11, pay 12ni. Ɛn ɛ kuɛ kɛ gɔ, ɛn ɛ kuɛ kɛ la lɛlɛ jɛn ɛ Christmas ko nɛ wä ni na Christmas, ɛ Christmas giveaway. Ko nɛ mi wäŋ na Christmas la ŋkua la ko kua la yuɔth kɛ piny. Ɛn ɛ bɛ te kua te kokiɛn yuɔth kɛ piny. Ɛn jɛ ɛn ɔ. So ɛn jɛ ɛn ɔ yɔk yu ray wanɛ kɛ tin cuɔ yu thiec. Cɛ lar kɛn kɔakɛ kɛn ti. Kɛ tin kɛn kɔakɛ kɛn ti. Ɛnɛ. Ɛn jɛn ɛ cieŋ i̱ jiök company diɛn ko ɛ company yiëë ram kɛl. Our WhatsApp number kɛl lat my WhatsApp. Our WhatsApp. Ɛnɛ. Ti top price ni ko te ko tekɛ iPad ni yiëë computer kɛnɛ diɛɛrɛ rɔ yiëë computer kɛnɛ iPhone. Tekɛ iPad ni da̱rɛw. Kä ŋɛ iPad ni da̱rɛw kɛ iPad ni diɔk ɛnɛ. Kɛ computer kɛ iPhone. Jɛn. So kuanɛ wä kä detail i̱. Jɛ mɛn kuël insist jiök ŋä take our WhatsApp number, which mean mɔ company diɛɛr. Cu ran ni cieŋ i̱ jiök John Yusin ɛŋa nɛn te di. Send the money with name, my dear Samuel Bitɔ̱a̱ŋ Diw Nhial. Ɛnɔ. Wän jɛ ram ni cieŋ i̱ jiök John Yusin ni. Ko yɛ kul thiec kä ɛn ciöör mi ŋa. Cä thiec who is this nɛ ciöör ŋa ni ni. Cieŋ kul jiök jɛn ciöör bi yɛ kul jɛ thi̱n. Yɛ kul thiec kä kuël thil rɛ gäm. Thilɛ rɛ gäm mi jakä yio̱w kɛl jɛ. Jɛn yak ruac kuɛ yɛ ŋun ya lat ŋɔnɔ. Mëë cɛ kul thiec kä ŋän bä kul ŋa̱c di ji̱ raan thuɔ̱. Ɛnɛ ci ID kul ja ID kuŋ lɛ jiö ca ji̱n. Ɛnɛ ji̱n gua̱a̱ ci ID kul ja. Jɛ nɔ. Company name yɛ jiö kä company cualɛ di. Tɛ mɛn company yɛ. Tɛ wani cualɛ ADSO Group of Companies in Dubai, Abu Dhabi. Mɔ location. Anɛ kä bank. Laila Forex Bureau. Mɔ bank ni. Mɔ jɛn bank. Ɛn nɛ ciɛ kulɛ jɛ receipt dä. Ɛ receipt dä ŋänä ram ca ci yio̱w kɔ jakä kɛ ŋu. Kuɛ yɛ kul thiec kä bank cualɛ di bank ba yio̱w kul jathin jɛn cualɛ Laila Forex Bureau. Mɔ dee mɔ pay mɔ dee 3 kä pay bi ŋuan kä 2022 ni mɔ 2022 ŋäl kuɛ ŋäl jo kuɛ ŋäl jo ciɛ ji̱n rɔadu. Ɛnɛ ciɛ ji̱n rɔa la ɔ jakä kɛ ni jakä nɛy ti ŋuan. Ɛ jɛ ni kuɛ ŋäl convince ɔ thuɔ kuɛ ŋäl jo ma ciɛ ji̱n rɔa. Ɛnɛ ni kɛ ni ya ŋɔa jɛ kɛn. Ɔ kɛ ruac nɛ pay kɛl. Ɛŋɔa la kuek advertise nɛ pay wäl kɛli pay wäl rɛwni kä 2022. Mi kua kay ba ku lar ŋä ɣöö cak ji̱n kä cɛ jiö thurɛ. Ca wä trace kɛ ɣöö nɛ detail diaal ti yaja ti kɛ thi̱n. Mäni cu ran ni cɛ ku lar yɛ Samuel Bitɔa. Ɛnɛ ɛn kɛn cuɔ research ku wä lar kala cu na wä jiö. Ram ɛ cua lɛ ma yɛn nhial nhialɛ ciɛ jɛn. Cɛ mɛn raan ɛn. Kalas ɛn jɛn. So mi kuɛ yu company dun kiɛ kuɛ yu te di ɛn jɛn dee yu jiɛn dee garot dee raan ni thiec garɛ sur ri mɛn jiɛ jɛ di. Ɛnɛ kä mi la̱t kɛɛl kɛ ɛn jɛn dee yu jiɛn ɛ yɛn. Mi kua yu kac kiɛ mi cak ŋän in ti di te di diaali kä bi kä ba yu lar ŋä bä na mi cak ŋän ɛn jɛn kɛn my last comment ti. Ɛnɛ.